Khulumkha jotono no ani channel o angkai faidi tini nailai na kotan notification obo angkai kaisa private consultancy o oro naidi tamo post rijak borok BE mechanical fresher angkai kaini post tongo omo rimanai je BE in mechanical of khaijak te oro tongo diploma in mechanical automobile oro bo khorok nei angkai ta kaisa tongo ITI fitter tai welding o khorok nei angkai tai omo angkai 8 pass tai class 10 pass angkai khorok buri talangjak tongo omo angkai naidi ISO certified CNG retrofitting center o angkai norok o melo norok ni resume send khaidi omo to date to busu rujak gurui norok o melo resume send khaika angkai norok no borok no kongnai tamo bomtoi angkai tongdi omo pai ta kaisa tongo angkai aro nailai na omo angkai ta kaisa post omo bo econaiti a reputed manufacturing unit at Agartala city o omo khai experience kanang se nangnai minimum 6 years 3 years tai 3 years rujak tongo jaga omo angkai chief accountant nangnai minimum 6 years experience tai account for GST oro bo minimum 3 years experience nangnai angkai ta kaisa coordinator female oro bo 3 years experience nangnai angkai je experience tongnai o post o jaga resume send khaidi 7 days ni bisingo angkai omo bo kaisa opportunity kaham no je experience kanang ni bagai omo kaisa private company no angkai Norok oro Khwlaimano angkai amsung no faidi angkai ta kaisa nailai na survey and soil test omo bo a registered engineering consultancy o jaga angkai survey tai soil test khlaijaknai je interest tongnai borok o number o contact khlaidi je survey tai soil test khlainani interest tongnai o number o contact khaidi borok bai kok sadi angkai samani pore borok omo bo jaga tamo samung tong tamo khlaijaknai borok no sanai omo angkai register khaijak engineering consultancy o angkai omo phia Agartala o nangnai location angkai Norok omo je interest tongnai Khwlaimano angkai amsung no tini ni bagai amsung nongkha ani channel no subscribe khaidi share khaidi omo angkai amsung no jotono no Hambai.